Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan aparang iti pannakigasang gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagayneb. Isagot mi kada kayo ti istorya ara paulwan. Di Domingo akaasi. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Kastuyak latan umasapa rumor ni Rosa. Nagkuyog damanan kani katuganak a babae. Sa di naman nga tanti naparanda. Rumbeng ko maamapan kami mat makimisa. Nakaste kaaldawan ti Domingo. Ada tao. Sino ba't nga talayta? Day off di barangay hall. Amangan no gituin balay ti umayan ti agkasapulan ni ti serbisyo ti barangay official. Yaputlan nakarikap di barangay hall. Inak malakitahanan no sino rita. Tadi matagtagari. Apo. Asya nyo ti bulag. Bulag? Agiyapanak, apo. Lukat kayo matlaang. Si kamot gayam umpaw. Ay, uuwin, kagawad. Apay, di ka mapanig di simbaan. Ado ti tao ijay ita. Ay, saanan kagawad? Pindaglatan na kiti pabalay dito'y nagbugsotan. Anya? Ad-adong mulat mahala katulong kada kiti bumaranggayan, ah. Anyan na ito, Pima. Mabit lang, ha? Atoy. Ay, agyaman apo kagawad. Sangagasot a pesos. Ay, sangagasot ka di kagawad? Oo, yun. Ay, thank you, ah. Mapanak pa apo kagawad. Kaslasaan mo tabulag. Limpyo mo ti panagnana. Nagpartak pa. Kabisado na tayo ti pagbandakan na nagturong ditan. Ang lalakit nga rod malagip ka. Nanayunan mo't gayam ti bilang dagiti PWD dito barangay tayon. Munsa? Maduda. Iso malakas lang na nayunan lagi agab-abang iti balay ni Mang Orlino. Awain, ijay sa ti pagnana edanda amin. Malaksid lang ni Kaloy, tadamutan bukod na balay. Ay uwain, kaya dagijay kakadwana, agab-abang da. No taga, no kit di dagijay ah. Amon tayo
Wain, masapal. Rumbang la amasinsos met dagiti adda diferensyada diti barangay tayaw. Una, tapno ammo tayo no mano dagiti maasisteran no kasapulan. Nang runa no panahon ti pandemya. Nadlaw ko pa idi Domingo. San met lamay may sadyag tugtugaw iji ayan ti ruangan ti simbahan. Aya, Taludan. Adda pain babae ha. niket imado nga rodan dagiti agpalpala maabulag. Nila ang umpong ti amok ang nakadestino iji ayan ti ruangan ti simbaan no iti Domingo. Taludaytan. Umay kamot ngawin makimisa atap no makitam. Ah, Imot laro sa ti makimismisa ngamin. oo, umayak tao. Nay, Domingo man no bigatain. Amangan no nalipatan pa yan. Ah, una ya. Nagdaras ti panaglabas ti aldaw. Kanya nga ikat di mo pa'y amot aldawan. Saan lati pa nagsurat mo iti script isa miram iti kinakagawad mo. Day off tayo iti inaldaw. Apa nang serbi tayo kadag iti kabarangayan tayo. Ngem agyo ti tayo mo't iti balay ti apo ah. Mayat na itang imbagayo ah. Huwag nagpaisaw, kasta ti rumbay. Binagaak ni Doming iti kalman a makimisa met. Tadigat nilatan rosa ti makimismisa iti dinumingaw. Katuon ang mga nuadadan di taunat, tan medyo naladaw ta adimtang. Apag isulang mo ti oras, ado pa'y mo ti saan asimrek. Alas umrek na kita, inton mangrugin ti misa. Ni, nanayunan man ang tagtugtugaw iti abay ti ruangan. Sa pa'y binigda nakaantyuhos iti nangisay. Ako namlan adda iti kainaran. Nga rod, apayanas dun nga agsuot da iti kasta. Tapno malingdan nga tamot adag iti matada niyan. Iba inda pailaan ti itsura da. Sa may sa, di damot amo no anyat lang nga dagiti matada. Tasaan da nga ron mo't ang makakita, nog sarming da. Uray saan da makita ah. Ta sigurado nga damot lakab balay da makakita. Nga iso ti mangibagbaga iti itsura da niyan. Siguro, makaurnong damot iti agmalam ti kada Domingo aya. Ay uwan nga da ah. Ado mo ti manang nga asi. Iso at di Domingo met nga da mga asi kadakwada. Anyan, di Domingo akaasi ti may papaay kadakwada. Kikunin ah. Basta no adda manang nga asi. Agbiag latamot dagiti nakakaasi. Oh, may kayo magkayam dito itatang. Ah. Ay, kung namin no, adda kayon ken Rosa di taunag. Ni Rosa ati addan dita, tanasapa nga imay. Pag-practice da kanupay kami inti choir. Ah, Ayun, makipagkatagayam iti kuro ni Rosa ita. Addan dita ni umpo nga bulag. Talaga destino na mat dito iti Domingo ah. kunak nga rod. Basta no adda manang nga asi, agbiag latamot dagiti nakakaasi. Una, ta adu lagi ti manang nga asi at tao. Kasyanda lagi ti nakakaasi adi makakita. Ken lagi ti saan na makapagna. Lagi ti PWD amakon ko na. Mala, sumret tayo mutin. Ay na, apo. Yawatan tayon iti kaasi dagiti nakatanggaya ti dakulat dadita. Ala. O sige. Oh, dahito iti ikaasik kada kayo Pasensya kayon kadagiti adda ama ikakaasi mi kada kayoan. Alaan nyo na kita uy. Thank you, Apo. Thank you. Yaman kami, Apo. Agyaman kami, apo. Naimbag kayo unay itipadayo a tao. Awanan nyaman na. Daitag na ganito umpong. Pagduaduan sa talaga. Ay, Diyos ko. Pakawanan na. No, agata pa iti maning tinata tao. Nakastrigan na katugangak. Sumaronwak matay. Makikatugawak kadakwada.
Ay, yung paglakid din. Talayaw-awan ko itong lapo di simbahan ni tayo. Malagip ko ng bang. May katlo na gundaway ang napaliiw ko akas lasa na bulak. Idi damo, amo na lumano ti inlimos idi da katugangak yun ko na. Ala, lupod na bulan. Asanaway nga muna. Mano, dagit na ikaasik yun ko na. Nadlaw ko, asaan pa ya kontento kadag di into da katugangak. Ay, ulo pa nga loko-loko na siya eh. Ayan niya nga rin na. Niya po, Diyos lang makamukan ko. Ay, Adeng, gumadangak man ita lokal na bagiwarnak kan ita ilukong magasin. Mabit lang. Dahil manong. Apay, anak no nakasubscribe ka, manong dumay. Kwa, awan eh. Naggibusan tayo subscription period ko. Dapay in-renew. Sumot lago matgatang kan, Uwan nga ron. Irinyok tumot lang na dyan. Nutad do mga min ko sa anak ama kaumay dito ili. Isa malimtawak to, hindi gumatang. May mayat mat lang no adda delivery. Uwan mata. Sa bagay, kay-kayat ko No di ka pa'y agrin-rin niyaw. Isupay ang malakok mo, tigatangam. Naiwan na ya. Sige ading Melania. Panawan ka pa eh. Sige manaw. Nagawid ako. Agdiretso ako niya para daan ti tricycle na nang ibatyak idi motorsiklo. Naimbaglakid din na. Nasaan mo't ngagpalpal niya di motorsiklo. Nimot pumpong abulag na ita. At dagayam dito ili. Mayat Di tagayam ti pwisto nang ngagpalpalimos. Ang kura ka. Ikakiti 20 pesos. Pangpaliiwak. Saan ko ayawat adagos. Mga asi kayo. Dahito iti may tulong ko kin ka, kamsat abulag. Agyaman na ka po. Dakkel anayon ti pamedped ko na ito yan na po. Kastaya. Wala po. Tsak indis so ikinakatanggay at dakulap na. Ngam inawat na adagos. Taga-ano ka kali kamsat? Awan mas no papag naidak, apo. Kastaya. Kasi kamay. Di na nga tamay lasin ti busis ko. Agpaiso na ita, apo. Pirmi ang nakakaasiak. Isuan dapay may nayon nyo iti yo. Taktak ka naman na atulong para kanya, kapo. Aya. At tinakos na. Nakakaasiak mo't ngagbibiyag kamsat. No pe kasta. Kaya't kumati makatulong. Isungay kan kay ti adda mabalin kaw. Agyaman nakaapaw. Palimos. Kasyanda ka di, apo. Apo ababak nang. Nene. Kaslawan Asyan yung tuy anyaman. bulag. Kadak pala dito sango na. Anda kahit asaw na ito. Kan, di naknata na ibusisan. Asyan nyo kumatoy bulang. Wano. Mga asi kayo, apo. Agindi di amulahan. Uray pa yan. Terman, adda makit. Kita ka problema diti barangay. Nga aging ka idiilay. Anya mo data problema kagawad. Nagiti ada diferensyada. Nagiti disabled ti kahit ko asawan. Wayne. Anya mo ti problema iti data. Mayat mo ti biyag dagiti kabarangayan tayo nga da diferensyada.
Ultimo dagiti sana makakita wino bulag ket addaan-dan iti bukod da pagtaengan. Nga madapay lata dagiti makipagigyan kadagiti siguro nga agab-abang. Wen, nga mawan mo't makita ka problema kadakwada. Uy, nga di madlaw nga umad-aduda. Ah, Ang sila unay bulag. Umad-ado dagiti makikita tayo ita nakasuot iti nangisit nga iglas. san mo't abulag amin dagiti agos usar iti kastakit. Pagarupem nga ta abulag dagiti agar-aramat ay tinabangbangan tiyos. Pangtipod da iti nakaro at darang ti init dagijay anyakan aya. Mukmat na ita Sa nakaraman dagjay. Sa balimot dagiti bulag ken bulset nga ibagbagak. Aya, anya nga minti kayat mo asawain. Umad-ado dagiti makitkitak a makilimlimaws a mangibagbaga nga isuda ket bulag. Ha, Saan mo't kumananaskan nga ibagada a bulag da. Tapno kasya no tulungan tayo da. Ta makikita tayo laket nga rod a bulag da. katwon mo't. Apay, anyat problema iti day taaya. Ado nga rod dagiti mangibaga nga isuda ket bulag. Ket kasla pagduadoan ida. Anya, Kasi tinakapwesto, jayan tiri daw ti simbaan iti dinumingaw. Agdua-dua akit tayo jay. Jay agnagan iti umpaw. Kaano lang mo tadimteng dito nagbugsutan. apay day jay. Basta agdua-dua akit iti jay. Saan laanam namin, saan na napaliw ka? Nakasaritak mo iti tinaminsan. Ta nakita ki jiwiting sin nga gururay iti pagluganan na. Tagaano kanungay? Kabarbaro kano ang makipagnaad iti nagbugsutan. Nagdako sa balay da Orlino abulset. Wan nga raw. Nasayap sa lupasyaran tayo lagi diagnan adi jay. Ah, ay wan. Pasyarin tayo dagiti adda diferensyada a kabaranggayan tayo. Amun tayo man no anya ti problema da. Kitain tayo no anya ti maitulong ti barangay kadakwada takaasida mo piman. Anya jim bili ni Duming kanyak iti panangipan ko iti dayto at tulong ti barangay kadagiti adda diferensya na bumalay dita. Sa anak kanungag padlaw at agos. Kuray ka. Pudno ti kinuna ni Duming. Nakalukat lata ti ridaw ray taadaanen abong kaloab balay. Apag nanaldan dagiti pasig adi makakita. Nagkay saan da ngamin nga agkakabalay dalangan dita. Kat bali agabang da iti akin balay apada damot laang abulag. Ay, dito yak pa'y laang. Magpapahaga tayo mo itigas-gastusin dito ya. Ne, agrarikyardan sakit de. Kabsat umpong. Nakanayon matlakit din ang maibus ti linaon ti pagbakasan me. Ne. So ang pagarupat nga ada makikakaod iti bagas me asaan me akabanga. Ay, Na. inak ka pamasuloy. Asa na po mga amok kaya ti pagbagasan nyo. Kat bulaga ko. Na. Alawan! Maitim kak dito makirikrikir a lalaki ah. Saanan? Tay mapan di kapilya. Bagasi ka tayo tatakaw kat. Ang mga kat mo adamot saan abulag ngam umay ditoy. Kat isuti agkakaod iti pagbagasan me. Umasidil ako. Nga makinaya daklaan. Sanak pala ang agpadlaaw. Agpaliiwak ka na anay bag ko ng Duming. Luho ko matadya Duming. Pagsisiman nakit din dito eh. Dito ya kaya tiri daw da. Nene. Hawanan diya grik-grik ya. Talangan babae tiya da dita sa alas da. Ayan nga tatay karik-grik na itayain. Nay, ada kayo, Mike. Na Adan sa bisita, orang. Masay Ha. ko sa bali apay od. Nay, nagalasan. Sanak mo't ana ang dudtap na may palais aging galita ayan na tipayod ka. Na, kumikitan samot nga minito ayang ko dahi ta lalaki.
No makikita nagsabay. Umasidag ang manlaangan. Lukon na duming. Sinarununak kayam dito. Ang mapay nga aglingad-lingad pailaan. Mapay nga da iti likod. Ni, sinyasan nak. Agpadlawak man laangan dita bulak. Ayaw mo umpong. Ah. Adda aya sa bali a tao. Ako nang katawa matmadlaw ko. Ay, diyan ka mukhang ka. Siyak da ito'y urang. Ay, nanasuping. Agyaman kami. Adda ka di maning ayuda mi. Ay, kwa. Sigurado man hindi ayuda me, nana. Ay, thank you Kunak mo tubat kin ka orang. Bakit kita naksa talaga day tanga umpong? Juan. Adda ayo dayo. Kaya pagbibingayan ng langan da ito isang kabaset. Ay, uwan. Awad na nagyo ka na kami, nana. Nay, sinikawat ng tibig-bikaw. Natiliwan ka numpong. Kagawad doon Anya na. Mumasyak na ito. Ikatam man na ito sang glasses mo. Siya kung di bang ikat. Nay, Domeng. Itin mo kanyak nita. Apay nga. Agmulagat ka man. Sana kasta na kay eroti pa nagkidem mo. Sana ka makakita. Bulagak nga. Agmulagat ka. No di ka agmulagat, sulukin ka. Domeng. Sige. Sana. Oo, sulukin ka. Tidak sulakan. Sana. Anya ti saanan. Sana kung nga ginbubulag kagawad. Na. Kasyandak po babot Kasyandak. Ay. Natagtagainap kumutan ni umbong abulan. Pag nun sakit day, naging bubulaklaan. Ditan kagayem tinaggibusan di sa balimanan na parang itipan nakigasang gasat ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya't ipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontra bida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang gasap ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya ana Paul 1. Pasuksok iti tiyan,
Dito'y drama tayo, Doming Mabali Namin. Ayan yamat ka na. Nariwot pa lang. Dan umay makikarro ba? Ay, Una yan, niya day jayan, gusteng. taon sa. Imposible mo na ni rambutan day tangag tuk-tuk-tuk. Kano nasip kat sa pailaan. Naitang ron, pagduatuan sa dayta. Ang mga nutaktik at diakit bahay. Asus, delikado nga ron. Saan ta aluklokatan? Ay, nakisiripan. Good morning, Chairman. Ha! Nangig mo day jay. Bad morning ka no. Sa kaslaag kakapsot niya umawawag. Ay, Sino ka taday ta? Ay, tulungan na kumaan, Chairman. ha? Ay, sige. Nakitaan man langan. Nikat, kastamon. Ay, salbag. Ay, antay pa dyan akon. Mas nao ka man ka. Apay nga na di ka makaturog. Kaya ano ko nakita ang ditan. Ngay, hinaapo ay. Pangkamatong na kinakabadang. Ha? Hawan, umayan! Salbagan na yata, apurado. Kakanumada nga mangkamkamat kan ko ana. Dasem. Ay, huwag ka di. Ay, salbag di kastoyan. Mabiglaan dyan sa pinakpay! Kasta. Kasta talaga ti outstanding barangay chairman na kay. Ay nagyama na. Pinastruck dakmot lang. Ay, Ala, pagkalmam tarik nam. Ket ibagamon no anyat na pasamak. dila mabalinti makikapi, Chairman. Ay, makakapkapiyak ngamin ka. Ha? Bakit? Kapi ka numan. Ay na, dispensaron dakla ko man, Chairman. Anya tinapasamak king kaaya. Tako na mutlan na alipugpugkan iti kasta alangam. Ay, pasensya kayo, no kaslan alipog-pog ti sugabba abokaw. Ate kun sapay kit diti, napakigtutan nga aswang iti lang ako. Imbagamon. Iso adi ka grung-grungiit. Tamangan no mapabut nga nakmat. Ay, tay kapikon ngay. Ay, makakapkapiya ka talaga, Chairman. Ay, mabitlaan po na. Imang kamot ka. Sa agtip-tipla at pailaan. Kaadumla kumabas iti creamer na naman ang sufaing. Ay, awan sa mo ti creamer tan bakit? Adapay mat. Kaadwan ti creamer naman ang sufaing. Iyan day ito nga umay makikapi. Punay. Bayad. Ngururayim jay in request mo akapi anap na kiti creamer. Ibagamon no anyat nakaigapuan ti alipugpog anang dalapos king ka. Ni Mrs. Maluladtit, a presidente ti Asosasyon Medyo Puruksays, Chairman. Apay ni Malaw? Iso ti kinapungot ko itay parbangon. Anya? Pinarparbangon nyo tinagpangay. Awan pilyon nga oras ti tao ang makakaungot. Anyan. Iti anya aga po. Apay ang nagpangat kayo. Kasanaw, ibagbaga na kit din nga quarantine kami kano kinilakay ko. Kaputa, positive kami kano iti COVID. Anya? Awan mo't ebidensya na iti ibagbaga na nga adda COVID may. Ay maditay na. Mabalin mo nga idarom no mapanag na kam asa na pod no ti bagbagana. Ay basta. Kaya't ko nga ikan iti pagnakman na. Balsok dayjay. Oray man pa'y buyungan. Anyat pag ko namit ibuyungan. Napigsa ka day? Napigsa ti buyong da. Pangabak da kunakman langan. Anya? Wan Chairman. No idong par na di patangkanan na abuyong na. Maulawak mo't Ay. Armas ni malujay buyong na. Bagay na launay di nagan na amalu. Maluslusit. Ay nagloko kan. Anya maluslusit. Malus 8 wino mapis 8 jay buyong na No
tumpong itikas mutlaken kwa na. Ay madi, tikas tang ibagbagang punay. Sikan sa matiap apira di purok sais. Kasta ti bagbagada, ay ngam saan ko sakitan? Panak nakaka? Anya? Nay, tay kapikon ngay. Nalipatan sa amot ni Manang Sufeng. Ay, Sufeng! Teka pinipuray. Yag mo na, kudnay. Ang mga no ag nervyos, no di pa na makakape. Nagsapa kayo manang punay. Well, imbaga ngamin ni Chairman dito iti pangibagak, iti talaga problema kay Purok May. Nagulo kayon sa ijipurok yo Kanayon sa nga daga-apa. Ay, uwan. Kat amam. Pinabangon may kinamalaw, tinagpungal. Anya? Awan tinuro ka na Awan na talaga Taagalas 5 pa lang, hindi na panak nagtuktok balay da Chairman. Imbang tadi nakainong tal ni Chairman. Wala, asla agpangatmat dagi jay nakuso akiday na idilinukatan na tiri daw da. Anya? Kwa, kada talada ito'y akagawad. Anya na ita? Labor pa'y mutla ni Chairman anya. Anya? Tikayat ko asawan, nalaing pa'y la ako marinyaw. Pag kunamot itikas ta? Nadlaw ko iti kabangbangon na anang ilukat itiri daw da. Napuna sa dagos ti apgas ka dagiti karadkad ko, hindi nakita kal. Anya? Sus, madidaytan. Chis-chis mismo ni Chairman. Ay, suray. Ay na, daytoy kit di adila, tadi man lama disiplinaan. Taksan. O di dut-dutem tapnog nakam. Saan mo na? Dilak na ito yan. Makasawak to pa kit no dut-takon. Makakatawa ka. Sa bagay, naimimbagla siyak ti mang dut-dut, ngam ti dut-dutan ni Malaw. Saan kit den kagawat? Ay, pala. Tapi manawan ni Manang Punay. Mananao talaga na dyan. Kasano adi malipog-pog ti sugab baabok na. Lukas dyan mo ta nakalalay nga agsaw iti di na. Mayat-latan na rin nakarikap to'y barangay hall. Padomingo ita. Iridap ko pa'y lalit ito gawa. Ay, sakit na naladaw. Alright, ang malam ito. Masamang patirosa. Sana dumulaw na awanak ijibalay. Tali na amwari-mwara. Ay na, Chairman. Amok ang nakaununa ni Punay nga imay nag-report kada kayo. Ang man niya kuma, no nakaununa. Kasyak mo ti addakarbangan na amang ireklamo kan kwa na. Anya nga min, di napasama kaya. Ako saranak, iti jakmut aramid. Anya tiyak ako sarnakin ka. Agasam, kimamgamak ka no ijadagana. Kagkurak da ja akarubak. Una ya. Agkaruba kayo gaya. Mismo, Chairman. Di nala pampanunutan. Iso pa iti kaunaan anayawatan iti food pack. Idi kang itingitan ti lockdown. Kasta aya. Chairman. Namidwa pa yan na ikan. Kasano da ita? Adu gayam ti sana na iwaras. Idinto ta adu idi tagreklamo adi nakaawat iti ayuda. Ayak pa isulaunay da ita, Chairman. Aga-apa kami Tanagad daw ti saan ang makaaw-awat akapurukak iti purok sa ice. Anya?
O, Chairman, asus, adu nga men, ti illiterate ijay. Adu ti kuneng. Anya, Ay, sus, putdam to'y dilak, no sana pudno ti bagbagak, Chairman. aya. Kayat mo nga rod amaputdan iti dila no kas pangarigan? Ay, manjak anya muloong, nasaan pa ilaang, Chairman? Kung kunakladay jay ka din. Ngalaala, si kati leader iti purukyo. Kita ti pagimbagan nyo. San ket asika pa iti dadaulo iti pinengetan. Anya? Sandak man la maisakay, Chairman? Depende iti problema, malo. Kita ang basitan. Di ka sumanao ta amangan no agapa kayo manan iti daye karuba manipunay. Ay, dayjay. Ha! Saan lang nga agpang-pangagan ta ang mga nusipagak manay? Anya! Aglabrabasan da dya ang mortal enemy akaarobak, Chairman. Numabalin la kumabagkatag dya balay ka, bagkatag ka tayatayok ija balay na. Ay, problema kayo. Makaamu kay man langin ti biyagyaw. Nasayat sa no, palagipan nyo di asawa yo, mang urong. Anya? Ne, nagsasao ka kagawad duming kaslaawan manaknakam di asawa. Saan mo takastat, kayat ko asaway. Jak mabali na tubngarin ni Malo. Tamok nga isot husto. Ah, Isulat denggak ti saura. Ay, tekurin ni Malo. Isu ajak mabalin asay iron tirik nara. kasta. Madimot no jay kit din kap apa na ti sakit ka. Di pa ikot gubat aginggat kanibusanan ti lubong ay. Awan nga rod ti ending, di pa kasaritaan yung agkakaruban, no kasta. Ay ada. Syakto ti manginding. Di lang maamuan, no niya ti ending na. Mahamuan yung tuan nun alpasay. Sige, sana ko ngagbayag. Kunak na no, adda pagkamangan nga opisyal dito yung barangay hall. Awag magkayap. Nagdakas ka ti ugali na dyan. Nagasawaan dan san, tiyawan pa nagrespeto na di para da at tao. Awan na wida kadagijay nga karuba. Ta makita ket agpada damay. Uray siya. Kin uray na giti kapadak akagawad. Masuron da kadagi jay. Awan ka no tiyadda nakam na kadakwadan. Jay may siya agitudtudo iti di umomno. Nalakaaya mo tayo ta ibagam nga COVID ti karuba. At jay ba't may sa? Ibagbagana mo at nga agak-akam mo no agag-agaw iti dagay di karuba na. Kitsanin nga amuno asino ti agsasaoy ti pudno kadakwada. Tapasig samot apalso. Naitangarod ka eh. Iso nga aksyonan tayo manida. Kitaan tayo no asino ti mapaboran ken saan. At data rin dito eh. Oh, day taman timuhon ko. Oh, makita yo? Ada iti ikog ti alagda. Makita mo't. Nabayag dayta na naikali dita. Saan nga amo day takarubak ti husto adulon na. Tadi paimot na tituluan day taasular na. Ayan ni Malo. Ayaban nyo man. Awan dita balay da, chairman. Ne, napananda nga rod. Nabagaan mo't nga na mapasama ka inspeksyon ita. Naimbag, dadan. Nasaya at launay. Isipat ko iti rupa na ko'y titun ti sular ka. Ay kalma lang, punay. Matitikas ta niyan. Ay na! Adda kayo gaya mo dito, chairman. Napanak man ngamin na gordor iti pangaldawan tayo amin ta. Birthday nila kay ko. Nay,
Maripunay! Sasangot tayo ang mangal daw, Ayabam dagiti anak mo. Aya po si Kamoy. Anya dadig ikamam. Imot nagsarita tan. Ngawa ng ti problema tang nagkaaruba. Chairman. Makati problema may kan ni sis Punay. Chairman. Saan kit din, sister? Beso-beso taman, sister. Intan tumang kidag shopping wine. Ay sos, awanan ti adu asa, inkamin to ag shopping, chairman. Kat ibagayon to, no anya ti kayat yaw, ta igatangan kay to. Nagpawit ngamin kat, iti dolyar ti kabagis ko iti ruwar nga aday jay Amerika. Ay sana ul. Ay, kastaya. Ibagman, dolyar nga ron di kwarta mita, manang malaw. Ay sos, saan apagpangas? Ngam, adamo basit. Malakit anya nga raw. Awan mo't kayang problema. Talaga mo nga awan, chairman. Iso nga ron asinapak tinapan na gordor iti restaurant ti jay ilay. Sarsarunudan, jay pangaldawan tayo. Awan gayam. No, jay imbagbagak nga ag-COVID kayo. Nawan day chay. Angaw ko laang mate. Nakasaok. Dagi jay nag-contact tracing. Iso sorry sister. Ala. Sa dino nga ro ti pangurayan tayo iti pangaldawan. Oray no dito arubayan de sister Punay ata nalawlawa mate. Mabalin sis. Dito'y arubayan dan, chairman. Ado di in order ko kay. Nagpailasin ak ngamin iti agpaay kadagiti anak ni sister Punay. Ala. Adamat pagtutugawan dita. Agtutugaw tayo pa'y nga ruda. Ay kauuna, chairman. Sis, mabalin. Irwar mo day tayo makupin alamisaan mo. Tayo isunti pangidasaran iti kanon tayo. Una. Mabait lang. Tapairwar ko kinila kay kao. Ay, ayos ta po guys. Lukas ta, san apod no aginamgam na tinagam. Kuwa, chairman. Pagsalitaan yung tulap tan chairman. Kasta. Ala. Agtugaw tayo pa'y nga rod. Ada motor adim tan. Ha? Ni. Ay, sudaitan. Tayo deliver a pangaldawan tayo. Ha? Apaw? Ay, mabait lang. Pero work kon dyan lamisaan. Ay, chairman. I-blow out kay tumang. Ha? Ay, uwin gayam. Tapno nalawag, ipalagip ko dyan nalipatam. Sister. Okay laeng, dyan imbagbagamon. Di mo binayadak idinkin ka, day ta ibagbagam aginamgam ko adaga. Sorry mo. Lukas ta. Talaga nga awang kumati problema yaw. Awa mo talaga, chairman. Mala. Tapno nalawag ka da kayo akas tinay. Da kayo timangan kadagiti pina-i-deliver mo malo. Pati pamilyam ken ti pamilya ni Punay. Da kayo adwa a pamilya ti agsasango amangan. Sanda kami ngay ramraman. Ne, apay nga, chairman. No. Ay! San kami nga gawawat iti pasuksok? Nang runa no ipaunag iti tiyan. Ala, ayabam dagiti kamang ti pamilyayo. Tagsasango kayo namangan. Chairman. Orno sa inyo ti bagbagiyo. Sanda kami nga iraman dita pagsasangwan nyo. Kagawa dumeng, mapandang yung opisina. Awanan ti problema dito'y. Ano? Ay, sapay ko ma. Tanaunusan na iti problema. Ditan kagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.
Pabunyagak man to'y anak ko. At niya ti panagan mo ko na. Tigre, padre. Day, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming, mabalin namin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontra bida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwan. Di kagpambar iti palso sa mga nupumudno. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Kasla kaano lang. Yung makatawen na nakastoy ti kasasad ti lubong. San pala naggibos ti pandemya? Sa nabalay, limo kayo matbasidan. Saan una yun ang na-stricto dagiti maseknan nga otoridad kadagiti paglasatan dagiti agbibiyahe. Agasem daya naglasatan. Adu tinatay gapo iti COVID. Ngem tijak magustuhan. Ken amok nga adu ti aggayem-ngem kadagiti padak a senyor may papan iti daytoy. Ano reta, chairman? Ti may papan iti bakuna kontra COVID. Jak maawatan ti rason no apay nga umuna ang mabakunaan dagiti adda diferensyada ken dagiti senyor ken nakurapay. Ha? No simple apa nagpanunot nalaka nga ibaga ti rason kay. Anya nga reta arasan? San aya ako na da pagduaduan ti kaadwan ti maipapan iti dayjay rimwar a bakuna. Oy, ano ti mading agpabakuna ta mabuteng da. Ken mamati da ada kas ti epekto na. Takasanumot nga men. Ado ti rumrumor iti social media amang butbuteng kadagiti tao. Day tangarod kay nga madapay ti damag anang ngeko. Kunada dagiti mabakunaan 59 agpababa. Saan butla senyor? Tamang ano sanda ka bailan? Ay na. Ngam siyempre, gapo kadagijay pagbutbut ngan. Ipapanen dagiti managatap ngagbaling experiment ti pan nakabakuna nga umuna dagiti senyor kan dagiti ada diferensyada. Ha? Ket no pudno ada gusti epekto da ya bakuna. O di sa nabali na matay dagiti senyor na bakunaan ta lalakay ken babakdan. Dagitay launay duduo kanin akam kamaten wenno agat dagan. Ha? Papakpakan langen dagiti kaduan a senior citizen sanaya. Nagasat lang dagiti addaan asanda marigatan ang mga iwan kadagiti duduo ganin adakil da. Dagitay ngay kapadpadaan na panglaw. Oh. Kasla yung bagayo mutan nasa nabali ang matay dan. Taawanan pakaranudan kadakwada. Exactly what I mean. Ay, tumpak. Kasta mo ta talaga titurong da. Una enda abakunaan dagiti senyor. Ken dagiti addaan diferensya. Tapno isuda pa'y amaksay asali dito lubong. Oh, saan?
Oo, ano? Ay, anyamot na diyang imbagbagan ng katugang ako. Agbalin ka ng eksperimento ti bakuna kontra COVID. Kanang iti senior citizen, kanang iti PWD. Ano palpak na diya bakuna kat ipatay ti ma-injeksyonan. Nasaya at launay. Kanang iti awanan pakairanuda na tao ti matay. Ay suda pa asali di ti lubaw. Tama ti ko lang ni katugang. Wag nga tan ti kagawa na nakatukang ag duty ita dito. Kung nagtumay, ni kagawad padtok na ito. Hello, kagawad, na nagugwapo ngam siya. Hello, kagawad Doming. Anay Nay, ko. apa yan, kagawad padtok? Agan anay kamay. Agkas sa gubanit mo? Ang saksakit nga ron tibuksit ko. Kung maroon sa ti sakit ko iti kidney. Anya? Andaya, sakit mo iti kidney. Anda, italang kami na sumro kay... Ay, ikat inkag pa doktor Sikati OD ita, sana ya? Daitang ron ti problema kagawad Doming. Kasano nga duty ako nukas tuyak na tayo. Kaano pa ya simro da ita amarikrik nam? Itailaan nga ron. Tas taya? Uwan, kagawad Doming. Iswa, sikang kumapailahan ti mangisuno kanyak. Isikamot ti tadi. Awan hala. Sige, kapilitan na na. Awagan mo't lang ni chairman Naglugan iti pa nagpailay. Ay, kasta aya. Ay ko. Naikat kita ten kag pa doktor, kagawad. Marikat na ita. Sana rin. Delikado na ita no mabaybayan. Saan ba't nga ta, kagawad Doming? Anda ko mapaparakad. Kanya, di ka maka-duty dito barangay hall ng adda pa panam. Ay, kurang man, nagsaksakit na buksit mo. Awang ka ni. Rapa ko na tayo. Anay ko. Sige nga Rodan. Ginanakan no di ka mapanagpa-check up. Uwan na. Bye. Bye. At pampambar sa lang ni kagawad padok. Agar artistan samot lang ang nasakit ti buksit na. Sapay di mo't nabuak dito tuglap ko. Tiyak, mabalin siya gila dita. Iswa dito yaklatan tugaw ko. Reag kido maklaan nakatugaw. Mabalin. Ginanak na lang iti matak ang nabanog ang nakamulagat na tan iti laptop. Ay na, chairman, ni pa'y kagawad padtaw, ti kunayaw. Nalawat ti bakrang apagarikapan iti pambar kunaan na Ang dalaking kuanan ag pampambar iti palso. Puwera pumayso ko na kaon. Awan na, chairman, tinarigat no sansanan na ti kasta. Dusaan to lang nga ni Apo Jaws. At dantolat ta, kagawad. San nga amin nagundaway, kat kukwa ti maysa a tao, ti oras wino gundaway. Ne, nangagko ita iti ibagbagam ken kagawad Portugal. Adi ka mapan ag duty. Agsaksakit ti buksit mo ngam nagrubwat ka mat. Pabanam? Adda papanan mikin kayong gabo. Ay na, dayjay manen kabagis ko asungsong ti kadwam. Tagari bakit? Isang petan kanto. Itian niya,
Isang petan kanto iti dadak agret na karne. Anya? Ada papanan niya kanyawan. Amukon. Agpakanyaw ita ti kasinsin mi ijay barangay Tawangan. Wen, ija iti papanan mi. Iso ang masigurado tay pasupot adak agret karne. Di ka lang mabay. Ay sus. Di ka man. Kababay na yan. Agiyawin iti nakasupok. Ad-ada kababain. Datay saan ang mga ibos iti sidana. Kat ibati na latan iti panganan na numalpas anangan. Unan niya. Siyempre, no, namikimat dagitay agkalongkong itinanganan asaan na akailalaan dagiti masubsubra dagiti nangan. Ikabildan tulatan iti kanen aso dayjay. Day tangarod kait. Na imbag no isupot. Ang takanin tao. Saan kat kanin aso. Unmet kitiya. Sige, mapana ko. Adatiks ni kayong itayo. Kat sigurado nga urayan na kung ijay waiting siya. Ay, anyan ti asawa. Napaglan nga ulbot. Tila maipampambarnan no awagan dagiti kapada nga opisyal ti barangay. Agasam day nga imbagana. Agsakit ti buksit na, gaputa sumsum no ti sakit na itikid ni. Adda ay sakit na itikid ni kat awan mati amok. No kasta, sana nagpakpakita ni Kagawad Padtok. Pulos, chairman. Anya ka naman ng tirasaon. Kumarakaro ka no ti sakit na iti kidney. Kidney. Ni, delikado nga ron ni Kagawad Padtok no da sakit na iti kidney. Ha? Nangina, asakit na ita. Una niya. No di na siguden daye. Ay sus, dakkel akwarta ti kasapulan nanto no kumaraw. Ang kasalasaan na ka mamati nga ta sakit na. Anya, Am-amu ko ni Kagawad Padtaw. Adda sumsumro nga... Nikot... Pudno gaya. Gusto mo gayam jimbaga nga adda sakit na iti kidney. Adda sakit na iti bato. Batugan. ay, ngala. Sapay kumatrasan ako maro no pudno man nga da sakit na. Kaasimut. Ay, wala. Kasimot no pudno akasta. Ang kasanon no pambar na lada jay. Tadagayam sa bali anapanan na. Ay, am-amu tayo ni Kagawad Padtaw. No kastaman, awan basol tayo ditan. Konsensya na no nagpambarlaeng manin. Jak impadlaw kini Dumeng. Nga adamot pa nagduadwak iti imbaga ni Kagawad Padtok arason. Di namanen pa nag-duty iti barangay hall. Ay, apo ay. Kanayon na ta nalukluk ko na da tao. Naging lalabasak man iti palayda. Kampay ide. Dagagaraet iti karro bada. Awan sabot tao. Nakarikup di tawa ken ridaw da. Sigod ang nakalukat lati ridaw da no at dada dita. Sumabat na ita. Shhh! Salaki! Salaki! At dagaan ni pakit na dita arubayan da. Sala! Nay! Da kayong gayam, chairman. Wine. Ay kumusta ak man lang ni Kagawad? Pinakonfine niyo kadimot lang iti ospital. Ha? Inyawag na kami ni barangay hulitay bigat. Anak karo kano ti sakit na iti kidney. Chairman. No impanyo iti ospital, asino nga iti mangbambantay ken kuana? Chairman. Saan mat nga agsaksakit nila kay ko? What?
Adda na panandakin kayong na. Kastaya. Naglukon. Imbaga na kimaro di sakit na. Gayam saan mo't ngagsakit. Ay na, chairman. Dispensary nyo lakuman nila kay ko. Talagang adda ulbod na. Made ti arame di asawam. Talaga ama di, chairman. Bayan nyo, baga akto. Amangan no pagikarwan na ka no i-booking mo. Bayam latan. Anya? Awan anyaman na kada kayo. Napatag ti kada na kumama ti barangay hall. Oray no itilakaaldawan mo ti duty na kas officer of the day. Sige, ibagak to, chairman. Sigod lang aruda na luklukwan na kayaw. Di yo pa'y lakit ikan iti pagnakman na. Sana nalaka ti panangipatong palitilintay. Nuad da konsensya ti tao. Diyak mabalay na basta irikumenda ti panakaikat na akagawad. Masyanak mo't uri kas kasanua. No maikat akagawad, awan to, unti pamataudan na iti kwartana, sanaya. Tawan mo't pagsapulan na asa balay. Mabali na sa andanton amangan. Ket palabsek pa'y da ito'y agundaway pakay. Manon, ti pinalabas mo, lakay. Adun Umot lakayam. Ur-urnungan yon, ti basol na. Uwan mamiris ng tumutlaang. Ket mamaminsan to ti panang sitar ko kinkwana. Kagawad dumay. Adda na damag ko. Anya dayta? Adda nakakita kada kagawad padtok ni kayong na abudid. Tanya ko man, no nakita da dagiti nga agkayong. E di kalman day jay. Di mo imawag di agjutay tagsakit. Away. Kinuna nang agkaro ti sakit na iti kidney. Nakikanyaw da ka na ije nasulinog a barangay. Anya? O makitam. Podno ti atap ta ang nagparbaw iti rason na adi agjutay. Sadot akagawan. Talaga sa daut. Papitisyonan tayon san. Ay, narigat mo't dayta Saan ada tayo akapada na akagawan ti manginitiate iti dayta. Mayat na da ko maggrupo mangiliter iti dayta. Unan niya. No, adda ko ma-asosasyon. Ken no, adda balido arason tayo mat amang papitisyon. Oo na. Ay na, awan lat di mapampanunod tayo no kas tao iti kakadua. Mas nop tagtrabaho. Ket no pa nag-honoraryo may agpapada tayo mula iti awatay. Pampanunutot nga ro, suggested deduction iti honorarium kadagitay sana nangararamid iti duty na. Mabalin mo iti kasta. Tangam ni chairman amangan no di namanun kayat. Dayta nga ro. Naa si unay ni chairman, oray luklukwendan kaslaawan. Saan tayo matkat di nga mo, no niya't pampanunutan ha? Saan nga agsasaw? Adamot kidagan na no mapakarwan. Kuma, ada maiwayat nga adda, tapno agnakam ni kagawad padtok. Aglablabusan. Kuna ni chairman, nga dan tulap ta ka no kidag, ti panang lukluko ni kagawad padtok, kada tayo. Anya ka no? Awan yung baga na, ket ore siya. Mamatiak mo, ngagpulon tulap ta, iti kinaulbud na. Lakay. Regular session yun sa amat nitong bigat. Nagkuna, Na, di mo mo. nakamuamot iti dayta. Adda nga minsaan ko na ipaibos ka dagiti lakok anatang itay malam. Indagas ko ije barangay hall nga inlako ka dagiti naka-duty akagawad. Ket imbag ano di ka nagtising si Ijayain. Madanagang ka. Taamom at chismo sa akat amangan no ichismis ko ti kinaulbod mo. Oh, kahit anyat in magbagami jay. Awan. Ngamjay nangag ko.
Regular ka no a session nyo inton bigat. Ang mga no saan kanto man nga agatendar. Makitan to ah. Anyan tuman ti ipambar mo, ang sakit mo. Basta makitan to. Hindi akidi. Makaamu ka no ipakat mo latta ti kinaulbud mo. Inton bigat, iti oras nga alas 12. Pangkantuman, iti balay da inga ako maray, bakit? Taapay, anyat inakalaan ijay anda inga. Basta mapangkanto ijay. Makitungtungtung kanto kabayatan ti panagpaliim mo, ijay balay da kagawad padtok. Ah, si Imak ni kagawad padto. Kitnwada rason, tapno mapan kay ti balay da, may met manayin. Ito sana nakadkadlaw nga dakayat mo, amaamuan. Na, iramraman naksamotan iti madi nga aramid ni pagtok. Sana kasta, no di kat amuam laeng no matindar mutlay ti regular a meeting may inton alas 2 no malam no bigat. Ay, kasta. Dayjay laeng. Amuam no anya ti rason no bilang tasan manen nga agatindar. Mga karod no matindaro na saan. Ay saan na? Ah. Di mo ipadlaw ti kagaram. Paliiwam lang. Agpamarang kangawan amo maipapaniti meeting me. Ala, dayjay laang. Amok ti rason no bilang tasaan a makimiteng. Wen, dayjay lang. Sige. Baka mo akton no niya sistema ti ipakat ka. Si Imak dayjay sadot a kagawad. Kas, makita tayo, mate. Absent man ni kagawad padtok. Kita asisyon tayo. May kapatin da ito. Agsasaron no ang maikapat nga absent na. Ay ka, una. Aksyonan yun chairman. Mabalin, mate. Ay ngam kasanaon. Awan mo ti bali do apamaneknek tayo akinaulbod amin ti rason no apay adi nagat atindar. Naitang araw. Nangyumot itayin ti rason no apay adi umay. In loudspeaker ko timbaga ni bakit na itay imawag. Agsakit ka naman ang tikid na. Wen, Apo. ada sakit na iti kidney. Isu nga awan manain. Ngala, adamat kuro man. Majority tayo mutan, isu arogyan tayo, desisyon. Ay, wait na. Nay. Mabit lang. Isang sangit. Di mo tasawan ni Padtok ni tagturong di tayo. Agsangsangay. Anay, apay nga tan. Pangasiyo, chairman. Tulungan nyo nila kay ikaw. Apay, nagatakin iti sakit na iti kidney. Awan sakit na. Ang sinangdo ti baka apat. Swanda kumapal dyan ka nagiti kakabarkada na. Daytan. Isuday tantay. Nada adi kag parbo iti pambar. Taamangan no pumudlaw. Parbo pambar. Ay, kariring mo sa mga kagawad doeng. Ay, kunak nagsakit kay ti bato, kagawad pa daw. Anya, anya sakit iti bato ti sasawag. Anya da jay? Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti Yuyeng ni Tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.